안녕하십니까. Здравствуйте. 예, 오늘 이제 예수님 부활한 이후에 일어난 일들을 이야기하겠습니다. Сегодня мы рассмотрим те события, которые произошли после воскресения Иисуса. 예수님이 묻힌 그 무덤에 파수꾼들이 경비를 서고 있었습니다. В том гробу, в котором лежал Иисус, стояли сторожи. 예수님 부활하실 때 파수꾼은 전부 다 막 정신을 다 잃어버렸어요. А когда Иисус воскрес, они просто потеряли сознание. 그런데 나중에 이제 파수꾼들이 가서 대제사장에게 이 사실을 보고를 하죠. И потом стражи, они пришли к первосвященникам, начали рассказывать об этом. 예수님이 부활했다고 이야기를 합니다. Они начали говорить, что Иисус воскрес. 그런데 대제사장들이 말하기는 뭐라고 말하냐면 Это что сказали им первосвященники? 의논하고 군대에 돈을 많이 주면서 이제 매수를 하는 겁니다. Они посовещались и, дав им много денег, начали 그 покупать. 밤에 우리가 잘 때 제자들이 와서 예수님이 시체 도둑질해 갔다고 그렇게 말해라. Скажите, что когда мы спали, ученики Иисуса пришли и украли тело Иисуса. 사실 군인들이 밤에 잘 때 예수님 시체 도둑질을 가져갔다면 군인들은 경비 책임을 물어서 죽어야 합니다. И если, например, когда ученики ночью спали, ученики забрали, тогда получается, что сторожи должны быть наказаны. 근데 군인들이 예수님의 시체를 가져가는 걸 봤으면 가만히 있으면 안 되죠. Если стражи видят, что тело Иисуса забирают, им нельзя просто стоять и 근데 смотреть. 진짜 거짓말 다 거짓말처럼 탈로가 나게 마련인데. Но знаете, обман вызывает обман. 근데 이제 그 당시에 두 가지 소문이 이래 떠돌기 시작했어요. В то время нашло идти два слуха. 하나는 제자들이 말한 부활하신 예수님을 이야기하는 참된 이야기입니다. Первое истинное слово учеников, которые говорили, 예수님이 что Иисус, 부활하셨어. они говорили, Иисус 무덤에 воскрес. 가서 천사가 그렇게 말을 했고 Тогда нам сказал ангел. 예수님이 부활한 건 확실해. То, что Иисус воскрес, это точно. 그런 사실들이 막 소문이 떠돌고 있어요. Такой слух начал распространяться среди народа. 근데 재밌는 건 그 다음에 또 무슨 소문이 떠도냐면은 Но что интересно, какой еще слух был? 예수님 사신 게 아니래. Говорят, что Иисус не воскрес. 예수의 제자 군들이 잠들 때 제자들이 와서 훔쳐갔대. Говорят, что когда стражи спали, тогда ученики пришли и забрали тело Иисуса. 군인들이 잠잘 때 제자들 훔쳐가서 그걸 누가 봤느냐 말이죠. Тогда спрашивается, кто видел это? 말도 안 되는 이야기입니다. Если стражи спали, кто бы видел 제가 이제 это? 신앙생활하면 제가 주님 앞에 경험한 사실들이 많이 있는데 그 중에 하나가 뭐냐면은 나를 믿는 믿음이라는 것이. Когда я видел духовную жизнь, я видел, что душа, которая верит в себя, 우리가 мешает. 신앙생활하면서 이제 옛날엔 모두 다 자기밖에 믿을 사람 자기를 믿는 믿음을 가지고 있었습니다. Раньше, до того, как мы начали вести духовную жизнь, все верили в себя. 그러다 이제 주님 안에 신앙생활하면서 나라는 존재를 서서히 발견하게 되죠. А когда мы начали вести духовную жизнь, тогда мы увидели, кто такой 그럼 я. 내가 생각했던 나하고 너무 다르게 악하고 더럽고 추한 것을 발견하게 됩니다. Когда мы обнаружим, насколько я скверный, насколько я грязный человек. 그래서 이제 어떻게 되냐면 난 정말 더러운 인간이구나. 그러다 나를 보니- 믿으면 안 되겠구나. Тогда я понимаю, насколько я грязный человек, что мне нельзя доверять 그래서 себя. 우리가 마음의 세계에서 가장 깊은 경지에 가는 세계가 뭐냐면은 자기를 믿지 아니하는 세계입니다. И поэтому тот мир, к которому надо более всего стремиться, это не верить в себя. 그래서 저희들 교회에 와서 제사함 받고 난 뒤에 사람들이 뭘 경험하냐면은 내가 나를 믿고 결정한 거 잘못된 게 너무 많다, 실수가 많다. 그걸 이제 깊이 깨닫는 겁니다. После того, как мы получаем спасение, приходим в церковь, глубоко мы понимаем, что нам нельзя верить в себя. 이제 그걸 깨달으면 깨달을수록 내가 너무 더럽고 추하기 때문에 또 내 판단이 틀리고 내 생각대로 하면 안 된다는 걸 압니다. Мы видим, насколько мы скверные, грязные и злые люди, поэтому мы понимаем, что нам нельзя следовать за нашими решениями и 그걸 мнениями. 알면 내가 나를 믿으면 망하겠구나. И когда мы это осознаем, мы понимаем, что мне нельзя верить в себя. 내가 나를 믿으면 나는 정말 망할 수밖에 없구나. Потому что если я поверю в себя, тогда точно меня ждет крах. 내가 지금까지도 나를 믿어 내가 망했어. Я до сих пор верил в себя, поэтому я потерпел крах. 이제 그런 생각을 가진 사람들은 보통 이제 마음에서의 가장 높은 차원의 사람들입니다. И те люди, которые достигли этого, они имеют самую глубокую душу. 그런데 대부분의 사람들은 자기를 믿습니다. Но большинство людей верит в себя. 자기를 믿으면 어떤 소문을 들을 때 Когда они верят в себя и слышат какой-то слух, 자기를 믿는 사람과 자기를 믿지 아니한 사람과 차이가 있습니다. есть разница между теми людьми, которые верят в себя и не верят. 자기를 믿는 사람, 그야 그럴만 하니까 그냥 결과 알지도 모르면서 그냥 자기가 판단해 버립니다. 예수님 부활 안 했는데 제자들이 그렇게 했겠구나. Хотя это не точно. Люди, когда слышат, они думают, наверное, ученики действительно могут украсть тело Иисуса. 그러나 여러분 자기를 안 믿는 사람들은 정말 예수님 부활했는지 확인해 보고
부활했다는 사람 이야기를 들으면서 확실하게 알고 이제 자기 결정을 내리는 거죠. А те, которые не верят в себя, они будут узнавать, уточнять и будут точно знать, что произошло. 예수님이 부활하신 믿지 않는 사람 가운데 아주 유명한 사도 바울 그 사람이 바로 그랬어요. Да, один из самых известных людей, которые не верили, что Иисус воскрес, это был апостол Савл. 사울은 자기를 믿으니까 Савл верил в себя. 사람들이 이제 그리스도인들이 예수 십자가에 못 박혀 죽었다 사람을 부활했다는 그 이야기를 듣게 된 겁니다. И он услышал от народа о том, что Иисус воскрес через 3 дня. 듣자마자 사울의 마음이 어떤 마음이 드냐면 Когда он услышал, о чем сразу же подумал. 이건 너무 악한 거야. Это очень злое. 어떻게 십자가에 못 박혀 죽은 사람이 부활할 수가 있어. Как это умерший на кресте может воскреснуть? 아, 그리스도인들은 이렇게 선량한 사람을 미혹하는 일을 하는구나. Да, христиане, они портят душу мирного народа. 사울이 예수 십자가에 못 박혀 죽었다는 소식을 들을 때 바로 그 생각이 마귀가 떠오르겠습니다. Когда Савл услышал о том, что Иисус воскрес, первая мысль, которая далась на это, были эти 사울은 мысли. 생각해서 그리스도인들이라는 사람들은 사회 악이야. Поэтому он подумал, христиане это зло 선량한 사람 общества. 미혹하게 하고 어떤 잘못에 빠뜨리는 거야. Они ведут к обману, ведут к блуждению людей. 그러면 그때부터 사울은 그리스도인들을 피박하기 시작했습니다. И с того момента Савл начал устраивать гонения на христиан. 그리스도인을 피박하면 수많은 사람들 잡아 어겨 넘기고 매로 치고 죽이고 그렇게 했습니다. Когда он устраивал гонения, он ловил и сажал в темницы, избивал, 그러나 убивал их. 사울은 이제 예루살렘에 그리스도인들이 거의 없으니까 Поскольку в Иерусалиме уже не осталось христиан, 다메섹에 그리스도인들이 많다는 소식을 들었습니다. он услышал, что в Дамаске есть очень много 다메섹은 христиан. 그리스도인들을 잡기 위하여 다메섹으로 가게 됐습니다. И для того, чтобы арестовать, он пошел в Дамаск. 물론 대제사장들에게 모든 공문을 준비해가지고 Да, конечно, он приготовил все необходимые письма от 다메섹 первосвященника. 올라가는 어느 갑자기 밝은 빛이 비치면서 눈을 뜰 수 없고 사울이 쓰러졌습니다. Но когда он шел в Дамаск, вдруг яркий свет засиял, и он уже не мог видеть. 그때 소리가 들린 겁니다. И тогда он услышал голос. 사울아 사울아 왜 네가 나를 비판하느냐. Савл, Савл, почему ты гонишь меня? 가시체를 뒷발질하면 네 다리가 더 아프지. Трудно идти против вражна твоего. 사울이 분명히 한 소리가 들리는데 누가 사울에게 이야기를 하는 거예요. Савл точно что-то услышал, и кто-то ему говорит. 사울아 사울아 네가 왜 나를 비판하느냐. Савл, Савл, почему ты гонишь меня? 가시체를 뒷발질하면 네가 고생이니라. Трудно идти против вражна твоего. 사울이 그 음성을 분명하게 들었습니다. Савл очень внимательно услышал эти слова. 사울은 그때 질문합니다. Тогда Савл задает вопрос. 주여 당신 누구신데 내가 주를 비판하겠다고 합니까? Господи, кто ты, что говоришь, что я гоню тебя? 그때 사울이 깜짝 놀랄 만한 이야기를 듣는 것입니다. Тогда Савл услышал такие слова, от которых он удивился. 나는 네가 비판하는 나사렛 예수다. Я Иисус из Назарета, которого ты гонишь. 사울이 깜짝 놀랍니다. Тогда Савл удивился. 뭐라고요? Что? 나사렛 예수라고요? Ты Иисус из Назарета? 그럼 예수님이 다시 부활했다는 사실이 맞은데 Значит, то, что ты воскрес, это правда. 나는 확인도 해보지 않고 그냥 내 생각만 믿고 Я даже не проверил, я просто верил своим мыслям. 그리스도인들이 예수님 부활했다 내가 확인해보면 내가 확인해보지 않고 나를 믿고 Нужно было просто проверить о том, что говорит христиане. Я просто верил в себя и поэтому не поверил 내가 им. 지금까지 얼마나 많은 그리스도인들을 비판하고 옥에 가두고 채찍질하고 죽이고 했나. Да, я устраивал такие гонения, такие мучения устраивал христианам. 사울은 그때 자기의 큰 실수를 뉘우치기 시작했습니다. В тот момент Савл, он ясно понял, осознал свою большую 사울이 ошибку. 그렇게 한 결론이 왜 그렇게 할 수가 있었습니까? Почему же Савл мог так поступить? 자기를 믿는 마음이 있으니까. Потому что у него была душа, которая верит в себя. 그럼 여러분 우리를 믿으면 Если мы верим в себя, 내가 이렇게 친구들 이 사람 의심스러운 못 믿겠어. например, я сомневаюсь в нем, я не могу его 저 доверять. 사람 원래 뭐 거짓말에 반복되지 않을까. Да этот человек обманывает как есть. 저 사람도 이번에 거짓말하는 것 같아 믿을 수가 없어. Этот человек, по-моему, сейчас тоже обманывает, я не могу ему доверять. 그렇지만 이 사람은 내가 믿을 수 있겠네. Но ему я точно могу верить. 대부분 사람들 그 자기 감각으로 자기 마음의 판단을 결정해 버립니다. Многие люди принимают решения своими чувствами, своим решением. 그냥 믿으면 그 사람들의 이야기를 그대로 받아들이는 거죠. И если они верят, они прямо принимают эти слова этих 그 중에 людей. 이제 내가 나 자신을 보면 내가 나 자신을 믿을 만한 사람이라고 생각을 한다는 거예요. И люди, когда смотрят на себя, они думают, что я могу верить в себя. 대부분 사람들은 남은 믿지 않고 자기 자신을 믿는 믿음을 가지고 있습니다. Да, многие люди, хотя не верят другим, но верят в себя. 이제 그러면서 이제 자기 자신을 확실하게 믿으니까 Поскольку они очень твердо верят в себя, 자기 속에 일어나는 생각들 아무 여과지 그대로 받아들이는 거죠. мысли, которых появляются у них, они просто без сомнения принимают и верят в них. 사울이 이제 다메섹에서 예수를 만난 뒤에 어떻게 변했냐면 Как Савл изменился после того, как он встретился с 내가 Иисусом? 나를 믿고 결정한 그것 때문에 얼마나 많은 고통을 당하고 괴로움을 당했는가. Из-за того, что я верил в себя, многие люди пострадали, им были 난 мучены. 이제
정말 나를 믿지 말아야겠구나. Все, теперь я больше не буду верить в себя. 그날부터 사울은 자기 생각을 하나도 믿지 않았습니다. С того момента Савол совсем перестал верить своим 그러니까 мыслям. 이제 바울이 앞으로 어떤 걸 결정해야 하는데 자기 생각을 믿고 결정을 못 하니까 Павел, когда должен был принимать решение, он уже не мог принимать, 자기 уповая на свои 보고 мысли. 온전하신 예수 그리스도의 말씀을 믿고 받아들이게 된 겁니다. Он верил в совершенное слово Иисуса и принимал это слово. 마태복음에서 예수님 십자가에 못 박혀 죽은 뒤에 사흘 만에 부활한 사실이 전해질 때 Когда после того, как Иисус воскрес, об этом начало распространяться. 대제사장의 계략에서 아니야 예수님 부활하신 게 아니야 군인들이 밤에 잘 때 제자들이 시체를 훔쳐갔대. Да, по плану первосвященника говорили, нет, и он не воскрес. Ученики забрали тело, когда стражники 그런 спали 이야기 ночью. 들으면 어떻게 훔쳐갔는데 Тогда надо спросить, а как они 누가 украли? 봤는데 Кто видел? 군인들이 잠자면서 어떻게 볼 수가 있어? Если стражники спали, как они могли увидеть? 주님 군인들이 저뭐 봤다면 일어나지 가만히 있었겠어? А если они видели, они что, просто смотрели? Надо было сразу словить их. 이 말 자체도 정말 모순이 많지요, 그죠? Знаете, мы можем увидеть, что очень много недостатков в этих 근데도 словах. 예, 그런 이야기가 자기 마음에 들면 받아들이는 것입니다. Но если эти слова им нравятся, они просто принимают их. 그러나 정말 어떤 사람들은 그런 이야기를 들을 때 Но некоторые люди, когда слушают такие вещи, 내가 내 볼 때 그런 것 같지만 내가 나를 믿어서 안 돼. 내 판단을 믿어서 안 돼. они думают, да, мне нельзя верить своим мнением, своему решению. 그러면 정확히 확인해보고 믿는 사람이 된다는 거죠. И поэтому они начнут сначала проверять, потом верить. 여러분 우리가 다른 어디보다도 우리가 진리를 정말 여기에는 항상 거짓말하는 사람들이 많이 와서 진리를 왜곡하고 하는 일들을 많이 합니다. Там, где есть истина, очень многие люди приходят с лжом и портят истину. 예수님께서 죽으신 그 시체가 놓인 그 무덤에 군인들이 지키고 있었는데 В том гробу, в котором лежал Иисус, были строжи. 밤에 제자들이 와서 군인들 잘 때 훔쳐갔다. 말도 안 되는 이야기죠. И то, что ученики ночью пришли, пока стражники спали и забрали тело, это вообще 다시 чушь. 이야기하지만 군인들이 사실 그거 봤다면 그냥 안 있었을 거고 Потому что если бы стражники увидели, они бы не могли просто находиться. 안 봤다면 제대로 훔쳐간 줄 어떻게 알아? 잠자고 있는 동안. А если они не видели, если они смотрели, то как они могли увидеть? 전혀 앞뒤가 맞지 않는 이야기입니다. Понимаете, одно с другим не 그러나 соответствует. 자기를 믿는 사람들은 Но те люди, которые верят в себя, 이게 정확한지 아니 그거 알아보다 내 마음에 든지 안 든지 그걸 확인해 봅니다. да, они не проверяют, они просто думают, это мне нравится или 내 нет. 마음에 들면 그걸 믿어버립니다. Если это мне нравится, я принимаю и 내 верю. 마음에 들죠 그걸 안 믿어버리죠. Если мне не нравится, то я не верю это. 이것이 자기를 믿는 사람과 자기 믿지 않는 사람의 차이입니다. Это есть разница между людьми, которые верят в себя и не верят. 그래서 여러분 우리가 복음을 전할 때 항상 대적하는 사람들이 있고요. Когда мы передаем Евангелие, всегда есть противники. 그들은 정말 그 복음을 못 믿고 흐리게 하기 위한 많은 이야기들을 합니다. И они говорят очень многие вещи, чтобы сделать грязным Евангелие. 근데 이제 우리가 그들의 음성을 믿어버리면 큰일 나죠. Если мы поверим в их словам, тогда это будет большая 그래서 그런 проблема. 부분에 정확하게 성경을 알아보고 그렇게 해야 하는 거죠. Об этом мы должны открыть Библию и точно проверить. 특히 우리가 재밌는 것은 Особенно, что интересно, 성경에 항상 그런 이야기들이 많이 납니다. в Библии всегда много об этом 그날 рассказывается. 해당장 야이로가 있었습니다. Был Яир, начальник. 야이로의 딸이 이제 다 죽어가기 때문에 야이로 자기 딸을 살려 무슨 수를 쓰면 나았지는 않습니다. Дочь Яира умирала, и что бы он ни делал, у него не получалось. 이제 마지막으로 야이로가 소망을 두고 예수님께 소망을 두었습니다. И единственная надежда это была на Иисус. 야이로가 예수님 어디 계시냐 알고 찾아가서 예. 엎드려서 간곡하게 와 자기 딸을 살려줄 걸 원했습니다. Да, он пришел к Иисусу, упал до земли и начал просить, чтобы Иисус исцелил дочь 그래서 ее. 예수님이 야이로를 따라서 야이로의 집으로 가고 있었습니다. Иисус следовал за Иаиром к нему домой. 저 오다가 어떤 여자가 어떤 사람이 예수님 옷자락을 만졌다고 예수님 이야기를 하십니다. И пока они шли, один человек прикоснулся одежды Иисуса, и они начали 그래서 разговаривать. 12에 혈루증 걸렸던 여자가 나와서 어떻게 자기가 혈루증 걸렸는데 예수님 옷자락을 만지고 그 병이 나았다는 그 이야기를 했습니다. И женщина, которая болела 12 лет кровотечением, она вышла перед Иисусом и рассказывала, как она стала 그동안에 이제 здоровой. 시간이 많이 흘러갔습니다. И пока она рассказывала, очень много времени 이제 прошло. 그 예수님께서 그 혈루증 걸린 여자가 따라 내 믿음대로 평안히 가라고 말씀하셨어요. Тогда Иисус сказал, дочь, последуй по вере твоей. 그래서 이제 야이로의 집으로 가려고 하는데 И они собрались пойти в дом Яира. 야이로 집에서 사람들이 막 달려왔습니다. Прибежали люди из дома Яира 야이로께 얘기합니다. и говорят, 당신 딸이 죽었습니다. ваша дочь умерла. 선생님 이제 오셔도 이제 소용이 없습니다. Теперь даже если учитель придет, будет 왜 선생님 бессмысленно. 더 괴롭게 합니까? Зачем ты утруждаешь 아니, учителя? 그 이야기를 이제 예수님 곁에 들으셨어요. Иисус об этом услышал. 예수님께 말씀하셨습니다. Тогда Иисус сказал, 두려워 말고 믿기만 해라. не бойся, но веруй. 자 여기에도 두 가지 음성이 있습니다. Здесь тоже есть два голоса. 당신 딸이 죽었습니다.
дочь Иаира умерла. 예수님 와도 별 수가 없습니다. Иисус даже если придет, ничего не 왜 선생님 더 поможет. 괴롭게 하십니까? Зачем ты утруждаешь учителя? 하는 이런 마음을, 이런 음성을 야이론 듣습니다. Такой голос слышит Иаир. 또 다른 한 음성은 무슨? А второй голос о чем говорит? 주님의 말씀입니다. Это голос Бога. 두려워 말고 믿기만 해라. Не бойся, но веруй. 우리는 마땅히 주의 말씀을 믿어야 하죠. Да, нам надо верить в 근데 Господа. 사실은 주님 말씀보다도 Но на самом деле, чем Слово 사탄 Господа, 주는 음성이 훨씬 더 가깝게 더 이렇게 긍정적으로 보이는 거죠. нам кажется, что Слово Сатаны намного приятнее и полезнее. 주님 말을 믿기만 하라고? Не бойся и веруй 딸이 только. 이미 죽었는데 믿은들 무슨 소용이 있을 거야? Но моя дочь ведь умерла, тогда какой смысл верить? 말도 안 돼. Это быть ничего не 아, 얘는 может. 진작 좀 오셔서 고쳐주시면 좋은데. Было бы хорошо, если ты заранее пришел и исцелил мою дочь. 그래 야이로가 그 두 가지 음성 속에 있습니다. И у Иаира есть два голоса. 자 이제 예수님 부활하셨는데 Иисус воскрес. 아 예수님 부활하셨대. Говорят, Иисус воскрес. 아니야. Нет, 부활한 게 아니야. он не воскрес. 어떻게 죽은 사람이 그래서 부활할 수 있어? 십자가에 못 박혀 피 흘리고 죽은 사람이. Как это мертвый человек может воскресить? Он уже пролил столько крови. 그런 게 아니래. Говорят, это неправда. 어떻게 된 건데? А что случилось? 그 군인들을 지게 군인들이야 뭐 밤낮 술 먹고 잠만 자니까 잠자는 동안에 제자들이 시체를 훔쳐간 거지. Например, стражники не целый день пили, потом ночью спали, поэтому ученики пришли и забрали тело Иисуса. 이 두 가지 소문이 계속 유대에 흐르고 있습니다. Два слуха начало распространяться в 그 Иудее. 두 가지 소문을 가지고 사람들이 둘로 나누어지는 것이죠. И тогда люди начали делиться на две группы. 어떤 사람들은 예수님 부활하신 게 맞아. Некоторые люди говорили, да, то, что Иисус воскрес, это 예수님 правда. 부활하신 그 전부터 예언을 하셨고 결국 부활하셨어. Он уже заранее говорил, и он действительно воскрес. 그래서 여러분 예수님의 부활하신 게 맞다고 하는 그 말씀을 받아들이는 사람이 있는가 하면은 И были люди, которые приняли слово о том, что Иисус воскрес. 아니야 어떻게 십자가에 못 박혀 죽은 사람 살아나 말도 안 되는 이야기지. Да, как это может Иисус воскрес? Он же умер на кресте. Это не может 군인들이 быть. 밤에 잘 때 제자들이 훔쳐갔다니까 무슨 소리야. Когда стражники спали, ночью ученики забрали тело. Вот что 그 뻔한 произошло. 이야기잖아. 그걸 가지고 뭐만 자꾸 말하고 있어. Это же очевидно. Зачем ты говоришь такую 부활하신 ерунду? 거 아니야. Иисус, он не воскрес. 이 두 가지 음성이 항상 따라갑니다. Понимаете, два голоса всегда следовали за 그래서 людьми. 여러분들이 자세히 보면요. Если вы внимательно посмотрите, 사탄 우리 마음에 불신을 심고 불신 쪽으로 마음을 끌어가고 있는 겁니다. Сатана нам дает неверие и ведет нас к неверию. 그래서 여러분 우리가 하나님의 말씀을 깊이 아는 사람들은 Те люди, которые точно глубоко знают Слово Бога, 제일 중요한 건 나를 믿지 않는 겁니다. самое главное это не верить в себя. 여러분 나를 믿는다는 건 정말 어렵고 위험한 거죠. Верить в себя это очень опасно и страшно. 왜냐하면 나는 웬만하면 내 생각을 다 받아들이기 때문에. Потому что в основном мы принимаем наши мысли. 그래서 나를 믿는 사람들은 예수 부활한 게 사실이 아니래. Да те, которые верят в себя, они говорят, то, что Иисус воскрес, это говорят неправда. 제자들이 밤에 잘 때 훔쳐갔대. Говорят, когда стражники спали, ученики украли тело. 그렇지. А, точно, 어쩐 точно. Я 이상하더라. тоже подозревал, что-то не так. 그걸 받아들이는 것이죠. Они в это приняли. 제가 교회 안에서 많은 형제자매들을 보는데 Я в церкви видел многих людей. 이 교회 안에 있는 많은 형제자매들 가운데서 자기를 믿는 사람, 철두에 자기를 믿는 사람이 있고 자기를 믿지 않는 사람들이 있습니다. Есть те братья и сестры, которые верят в себя, и есть те, которые не верят в себя. 그 자기를 믿는 사람들은 항상 자기 마음에 드는 걸 받아들이지 진리를 받아들이지 않습니다. Да те, которые верят в себя, они не принимают истину, они принимают свои мысли. 그러나 자기를 믿지 아니한 사람들은 Но люди, которые не верят в себя, 그런 소리를 들었지만 정확한지 확인해 보기를 시작한다는 거예요. хотя они услышали подобное, но они сначала проверяют, так или не так. 여러분 저도 언제까지는 내 자신을 믿었습니다. До какого-то времени я тоже верил в себя. 그러다 이제 내가 나이가 들어가면서 뭘 경험했냐면 Но с возрастом что я смог видеть? 내가 나를 믿고 한 모든 게 실수와 허물투성이라는 사실을 정확하게 알게 됐습니다. Я понял, что я являюсь только недостатком и немощью. 그러면 그 다음에 내가 두려워서 나를 믿는 믿음을 가질 수가 없었습니다. И после этого мне было страшно верить в себя, поэтому у меня не было веры в себя. 내 마음에 물론 느낌도 있고 내 마음에 생각도 있습니다. Да, у меня тоже есть чувства, у меня тоже есть мысли. 아, 저 형제는 좀 육신적이니까 그럴 수 있었겠어. Ой, этот брат такой плотской, поэтому может так поступить. 아, 그 형제가 거짓말했대. Говорят, этот брат обманывал.
그 이제 원래 거짓말 잘하잖아. Но он ведь часто обманывал. 그래 거짓말 했을 거야. Да, наверное, он действительно 내 обманывал. 마음에 그런 마음이 일어나는 겁니다. У меня появляется такая душа. 내가 다시 나를 쳐다보는 거죠. Но потом я снова смотрю на себя. 자, 내 생각은 이런데 정말 사실일까? У меня такие мысли, но это правда ли так? 정말 정말 내 생각엔 그런 건 사실 같지만 정말 그랬을까? Мне кажется так, но действительно ли было 그런 так? 증거가 있어? Есть ли доказательства? 없지. Нету. 아, 그럼 내 말을 믿어서 안 되겠구나. Значит, мне нельзя верить моим 내 мыслям. 생각을 믿어서 안 되겠구나. Мне нельзя верить моей душе. 자세히 하나님의 말씀을 확인해 봐야겠구나. Надо сначала проверить Слово Господа 이제 Бога. 그런 마음을 우리가 갖게 된다는 거죠. Понимаете, такую душу мы начинаем приобретать. 제가 구원을 받고 난 뒤에 После того, как я получил спасение, 내가 정말 하나님 믿는 믿음으로 들어가기 전에 прежде чем войти в веру в Бога, 늘 성경만 믿으려 할 때 내 마음이 이건 아닌 것 같아. каждый раз, когда я хотел во что-то поверить, я думаю, это 내 не так, 생각이 하나님 по-моему. 말씀 거부하는 생각을 많이 넣어줬습니다. У меня появлялось много мыслей, которые противились Слову 내가 Бога. 내 생각을 믿으면서 하나님 믿는 건 절대로 불가능하구나. Я понял, что верить своим мыслям, верить в Бога, это 내 생각을 невозможно. 믿으면 망하게 되겠구나. Если я буду верить своим мыслям, я погибну. 그러면서 이제 그때부터 내가 내 생각 믿는 것을 마음에 지워버렸습니다. И с того момента я стер с моей души то, что я верю в 그러면 себя. 내가 내 생각 따라갈 때도 들어 있었습니다. Порой, конечно, бывало, что я верил своим мыслям. 기본적으로 난 내 생각 믿으면 안 돼. Но я понимал, что мне нельзя верить своим 내 мыслям. 생각은 정확질 않아. Потому что мои мысли не 내 точные. 생각을 내가 버리면서 Я должен выбросить мои мысли. 분명히 내 생각이 이래오래 그건 내가 두고 성경은 뭐라고 말하는가. Но эти мысли я должен оставить и посмотреть, что говорит мне 하나님 Библия. 말씀을 깊이 이제 따져 들어가기 시작했다. Глубже и глубже я начал рассматривать Слово Бога. 근데 놀라운 것은 그때부터 내 삶이 굉장히 안정이 되고 복된 삶을 살게 되더라는 거. Что удивительно, что когда я начал глубже рассматривать это, 그다음 я 내가 내 생각 получил 따라가지 спокойствие. 않는 건 아닙니다. Это не значит, что я совсем не следую за своими 내가 내 мыслями. 생각을 따를 때도 있지만 Порой бывает, что я следую за своими 내 мыслями. 마음에 기본적으로 내 속에 일어난 모든 생각은 거짓된 잘못된 수가 있어. Но я понимаю, что все мои мысли, они 내 могут быть 생각을 그냥 неправильными. 받아들여야 하는 게 아니라 Мне нельзя принимать мои мысли 그걸 просто. 하나하나 확인해 봐야 돼. Каждую мысль надо проверить. 그런 마음이 내 마음에 들어왔습니다. Такая душа пришла ко мне. 그때 내가 내 생각을 믿지 않으면서 Хотя я не верю своим мыслям. 내 생각을 불신하게 되면서 И когда я начал отвергать 그 мысли, 성경을 읽게 될 때에 и тогда, когда я читаю Библию, 성경이 굉장히 내 마음에 가까이 와 닿게 되는 것을 경험할 수가 я 있어요. мог испытать, что Слово становилось ближе к моей 그래서 душе. 우리 가운데 마음의 세계 자기를 믿지 않는 게 너무 놀라운 것입니다. И поэтому в том мире, в котором мы не верим в себя, это очень 하나님은 хороший 우리가 мир. 우리 자신을 믿지 말게 하기 위하여 Для того, чтобы мы не доверяли в себя. 특히 고린도후서의 사도 바울은 말합니다. Второе послание Коринфянам Савол 하나님 говорит, 나를 죽이러 작정된 것처럼 잔처럼 이렇게 했다고 했습니다. да, Бог определил меня, чтобы я умер. 매일 살 소망까지 끊어졌다. И говорит, что и надежда у нас 아 이제 исчезла. 난 정말 죽었다는 마음이 바울에게 들었습니다. У Павла появилась душа, что он умрет. 바울은 말합니다. Павел говорит, 그렇게 된 것은 나를 믿지 말고 죽은 데 살리는 하나님만을 의뢰하게 하려 함이라고 말했습니다. это для того, чтобы убить веру в себя и чтобы веровать в того, 그래서 여러분 которого... 참 지혜로운 사람, 하나님을 사모하는 사람들은 Те, которые мудрые люди, которые любят Бога, 자기 생각 분명히 그렇다 손 치더라도 может, мысли говорят, что это не так. 자기를 믿지 못하기 때문에 Но поскольку мы не верим в себя, 내 생각이야 이거는 это всего лишь мои 확인해 мысли. 봐야 돼. Нужно проверить. 난 내 생각을 못 믿어. Я не могу доверять своим мыслям. 그런 마음을 가지면서 올바른 진리 가운데 설 수가 있습니다. С такой душой мы сможем стать перед истиной. 죄사함도 받고 거듭난 뒤에 После того, как мы получили прощение грехов и родились 복음을 свыше, 열심히 일하는 형제 자매들 가운데서 среди братьев и сестер, которые живут ради Евангелия, 참 많은 사람들이 자기를 믿기 때문에 поскольку очень многие люди верят в себя, 자기 믿는 생각에 빠져서 정말 신앙을 파손하고 어렵게 사는 사람들이 너무너무 많습니다. я видел, что они впадают в себя, потом живут очень трудной и 그래서 тяжелой 하나님 우리가 жизнью. 올바른 신앙을 갖게 하기 위하여 자기를 믿지 말라고 말씀하십니다. Для того, чтобы мы могли вести правильную духовную жизнь, Бог говорит, чтобы мы не 자기를 верили в 믿고 себя. 난 뒤에 실패한 사람들의 이야기가 성경에 너무너무 많이 나옵니다. И в Библии очень многих местах рассказывается о тех людях, которые доверили себе и 그래서 закончили 이제 жизнь. 우리는 아무리 내 생 옳다 손 치더라도 Даже если наши мысли кажутся очень правильными, 정말 이게 사실인가? но действительно ли это 그냥 правда? 내 생각이라고 해서 그냥 받아들이지 말고 Не просто принимайте ваши мысли, 정말 이게 사실인가? проверьте, это правда ли так. 하나하나 확인해 봐야 할 것입니다. Один за другим нужно будет проверить. 확인해 보고 정말 그 사실인 것을 확인한 뒤에
내 생각을 믿지 말고 하나님 말씀을 믿어야 할 줄 아는 것입니다. И когда вы проверите, только тогда нужно верить в Слово Господа Бога. 그 어떤 형제들하고 이렇게 이야기하다 막 오해가 참 많이 생기고 갈등이 생기는 이유가 전부 다 자기 생각을 믿고 자기 판단을 믿기 때문입니다. Да, когда братья общаются, появляется недопонимание, потому что они верят своим решениям, своим мыслям. 사탄은 그런 사람들에게 꼭 자기의 생각이 맞은 것처럼 보이도록 우리 끌 때가 많습니다. И сатана часто так ведет, как будто наши мысли, они правильные. 그래서 여러분과 누구시든지 간에 여러분 자신을 믿는 사람이 돼서는 안 되겠습니다. Неважно, кем вы являетесь, вам нельзя верить в себя. 이제 예수님이 십자가에 못 박혀 죽었다는 소문이 들리고 Был слух о том, что Иисус был распят на кресте и потом воскрес. 에이 그렇게 죽은 게 아니래. И говорили, нет, не так на самом 제자들이 деле. 밤에 자기 제자들이 와서 예수 시체를 군인들이 잘 때 정말 시체를 가져갔대. Говорят, когда стражники спали, ученики пришли и забрали тело Иисуса. 그런 것들은 하나하나 확인해 봐요. Все это нужно было проверить. 누가 봤는데? Кто видел? 군인들이 봤어. Солдаты видели? 군인들이 봤다면 그렇게 말하겠어? Если солдаты видели, они могут так говорить? 뭔가 그러겠지. Значит, кто-то другой говорит. 자세히 보면 금방 알 수 있는데 Если бы они внимательно подумали, они видели бы разницу. 사람은 잘 모르고 그냥 잘 속습니다. Но люди очень легко впадают в обман. 그래서 이제 마태복음 마지막에 예수의 부활에 관한 이야기를 할 때 참 많은 사람들이 거짓말을 믿고 받아들였습니다. Когда говорили о воскресении, очень многие люди поверили обману. 그래서 이제 그들은 부활을 믿을 수 없게 됐고 Поэтому они не могли поверить в воскресение Иисуса. 그래서 하나님의 부활의 영광을 참여하지 못하는 그런 안타까운 사실 속에 있는 И, 것입니다. к сожалению, они не смогли увидеть славу Иисуса, воскресения Его. 예수님은 십자가에 못 박혀 죽었다가 사흘 만에 부활하셨습니다. Иисус был распят на кресте, и потом через 3 дня Он 이제 우리가 воскрес. 다른 음성을 듣지 말고 Теперь мы не будем слушать другие 이 голоса. 성경 말씀을 믿으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы поверили в это слово 성경은 Библии. 진리고 하나님의 말씀입니다. Библия — это истина и слово 내가 Бога. 보기에 어떠하든지 간에 Неважно, как для меня это 이 выглядит. 말씀을 마음에 받아들인다면 Если я принимаю это слово верою в мою душу, 하나님이 그 말씀을 따라 여러분 속에 역사할 겁니다. то Господь Бог будет действовать по слову у вас. 우리는 참 오랫동안 하나님과 떠나 있었습니다. Мы долгое время находились вдалеке от 그래서 우리 Бога. 하나님 말씀은 세상적인 것이 훨씬 우리 마음에 가깝고 Поэтому мирские вещи нам ближе кажутся. 세상 이야기를 받으니 훨씬 더 우리 속에 가까워졌습니다. И мирские вещи стали для нас намного близкими. 여러분 우리가 이 하나님의 말씀을 받아들이는 하나님의 참된 종이 되어야 할 줄 믿는 것입니다. Но мы веруем, что мы должны стать истинными служителями, которые верят в Слово Бога. 감사합니다. Спасибо. 다음 시간에 뵙겠습니다. До новых встреч. 안녕히 계십시오. До свидания.